Teyzem çekiyorum bak şimdi seni. Şimdi rahatsızlığın senin neydi? Nasıldı? Bir anlatabilecek misin bana? Problemin neydi senin? Problemim öksürük, ağrısız ve halsizlik. Ondan belim tutmuyor, baygınlık geliyordu. Ondan şimdi band yapıştırınca Kalkışın nasıldı biraz önce senin? kalkışım iki ellerim yerdeyip zorla kalkıyordum. Şimdi rahat kalktım. Ondan baygınlığım, halsizliğim rahatladı. Öksürüğüm rahatladı. Ne kadardır öksürmüyorsun şimdi? Nefes alışım rahatladı. Ha, nefes alsın rahatladı. Nefes alışım rahatladı. Bir Şimdi artık ne kadardır iyi hissediyorum kendimi. öksürmüyor şimdi? Ne kadar oldu? ne bileyim 10 dakika falan önce 10 dakikadır olmuştu. öksürük yok şu anda. Öksürüğü kesti. 10 dakika falan olmuştu. Ha. Rahatladım, çok rahatladım. Allah razı Maşallah. olsun. Teyzem bir de bir bakalım şöyle nasıl kalkıyorsun? Kalkışı nasıl? Yürüyüşü nasıl? Hay maşallah. Yürü. Dışarı doğru yürü. Oradan Hiçbir şekilde öyle hani bu şekilde kalkması imkansızdı ama. Teyzem gitti. Hay maşallah. Bir şey oldu. Acı kesildi. Evet. Dizim acı işinden basamıyordum. Ayağıma kesildi. Sağ taraf mı acıyordu biraz önce? Allah razı olsun. Sağa. Ha sağ ayağı. Sağ ayağım basamıyordum işte. Sol ayağım da var da Şurası sol çok- ayağım daha çok. Aşırı şey yapıyor. Evet, Binaycığım bir de sizden dinleyelim. Neydi problemi anneniz? Yaklaşık 2 yıl önce bir menenjit hastalığı geçirdi. Menenjit hastalığından sonra hipertansiyon var, şeker var, kalp ritim bozukluğu var, böbrek rahatsızlığı vardı. Sol akciğeri su topladı. Onu 2 sefer aldılar suyuna. Ondan bayağı bir sorunu vardı. Nefes almasında olsun şeyinde. Aşırı derece öksürük ve Hı hı. balgam atıyordu ve şu anda bandı bir 10 dakika önce yapıştırdık ve onlar şu anda öksürüğü falan kesildi. Öksürüğü kayboldu. Kalkışı, yürüyüşü nasıldı? Kalkabilir. Kalkışı böyle iki ellerini yere kor öylesi zorla kalkardı. Şu anda hiç ellerini bile yere dayamıyor şu anda. Hay maşallah. Yani çok mükemmel. Anında sonuç aldık yani. İnşallah teyzem. İnşallah da tadı iyi olacak. Kullandıkça daha da güzel olacak. Rahatladım. Rahatladı 10 dakikada. Ağrı var mı şu anda? Ağrı nasıl? Ağrım yok. Ağrı düzeldi. Güzeldi. Düzeldi. Ama sağ ayağı işte hiç hani ağrısız durmazdı. Devamlı sızlıyor, ağrıyor derdi, acıyor derdi ve şu anda o problemi bile yok. Maşallah. Ben bu ayağım öyle acımışsa kalkamam oturduğum yerde. Böyle iki ellerim yerdeyip öyle zor kalkıyor. Bir de şimdi bir daha bir kalk bakalım. Bir kalk bakayım şöyle. Dayalı. Hay maşallah. Tamam. Boyumdan kalkıyor şimdi. Tamam. İyi bakalım. Hadi geçmiş olsun teyzem. Allah razı olsun.